Lagée Nabi Muhammad, gara-gara umat gobnyan óh lheueh seumayang asar, meuka meukheun-kheun. Jadi, nyan keuh seubab kheun surat Al-Asri. Jadi, keubiasaan ureuëng jahiliyah óh lheueh seumayang asar meugumpôi lom. Teubiet dari meuseujid duek-duek, duek-duek apa duek-duek nyang peugah, "Lôn aneuëk ureuëng kaya, ureuëng hebat, nek lôn kamoe bangga." Membanggakan, membangga-banggakan suku mereka sendiri, membangga-banggakan keturunan mereka masing-masing. Hanya peukheun keu gob, awak kah hana gob, maka nyan keuh sama-sama menjatuhkan yang lain. Akhé jih geuteupeue lé Nabi, toh beurita nyoe bak Nabi. Susah Nabi unda. Watée susah nyan, geupeutrön ayat Allah Taala Maha Tahu. Geuteupeue bagaimana kegundahan baginda Rasul. Geuteupeue lé Allah Taala, geupeutrönlah surat Wal Asr. Nyan asbabun nuzul surat Wal Asri. Geuteupeue. Turunlah surat Wal Asri ketika itu. Nyan gara-gara óh lheueh seumayang asar, meugumpôi lom ateueh, meuceurita kheun keu gob. Mai tanyoe na cit nyang model nyan nyoe. Bék takheun luwa meuseujid, lam meuseujid mantong teumé kheun keu gob. Bak dum meuseujid, ka mandum. Teungoh teubiet nyan mantong lam meuseujid. Kiban teubaroe, ka glah teubaroe. Di tiga meuseujid. Ya kan? Meuteumé kheun keu gob lom tanyoe. Ha, padahai tanyoe bandum ibadah. Teungoh khutubah Jumat, meuteumé duek bak ngon, kan? Ha, peugah keu gob nyoe. Ha, nyan tanyoe berarti. Ha, nyan nyoe udeb Nabi, kon susah lom Nabi. Payah beutôi raya laén nyoe. Nyang beuleuko di bisik setan pula. Bisik setan. Ha. Malah meuseujid na setan. Nah. Kadang-kadang kon lé setan, cit tanyoe keu setan. Oh, berbentuk manusia. Betul, betul, betul. Ah, tanyoe keu setan kadang-kadang tu. Betul. Huh?